Felly, uwch adran yr Wyddgrug. Capel Celyn. Dŵr glas hardd sy'n cuddio'r pentref. Llyn hamddena sy'n dileu'r hyn a fu. Ond weithiau daw'r pentref i'r golwg, i fryn hanes y sathru, y bowldowsio a'n gwnaeth yn Gymru. Ar lechen oer ein hoesau, ceir yr hen waeau dyddiau, y rhai a fu'n byw bwrlwm iaith ac addoli yno. Fe symudwyd yn gofeb i'r ochr, fel llong wedi ei hangori. Ond weithiau mae llongau dir sych a hen friw yn cael ei agor, a daw'r pentref i'r golwg, i'n hatgoffa, ac i'n digio, ac i'n gwneud ni'n fwy o Gymry. Rhos y Gelli, Penbryn Mawr, Coed y Mynach, Pont Cae Fadog, Garnedd Lwyd, Hafod Fadog a Thyddyn Bychan. Roedd yn rhaid i bobl anghofio eu cartrefi. Anghofio iddynt erioed fod. Ychydig o gydymdeimlad a geir gan y dŵr glas heddiw. Ond weithiau, ar haf sych, daw'r pentref i'r golwg, i'n hatgoffa.